Vothulelwe umnqwazi entyontyelwa kananjalo ngegalelo lakhe kwimiboniso bhanya-bhanya uConnie Chiume kwinkonzo yokuqala emswaneni ibibanjelwe eKuruleni namhlanje. They have done very well under trying circumstances. Lamkelwe ngentswahla namayeyeye kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo iqela loMzantsi Afrika elenze indumasi kwimidlalo ye-Olimpiki ibibanjelwe eParis. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje ndaba ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo lwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Uchazwe njengomntu ebeyimvuze bububele nobezinikezele kumsebenzi wakhe umama uConnie Chiume kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe kumasipala waseKuruleni kwiMpumalanga. Uninzi luthe bengumntu ebengoyika ukwabelana nabo bonke abantu ngamava akhe ingakumbi abo batsha kwicandelo lezobugcisa. Ebeyindlezana nenenekazi beLiz July Jacu kumsebenzi walo kwaye ebethobekile enembeko komncinci nakomkhulu. Oku kuthethwe ngethuba kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yeqala lezomidlalo kumabonakude nemiboniso bhanya-bhanya umama uConnie Chiume namhlanje eDaveyton. When I heard about Makhani's passing, I was struck by a feeling of really deep loss. Not only the pain of losing a wonderful person and a great actress, but something much more profound, the loss of an institution, the loss of an era that somehow Connie Chiume represents. Connie had a rare gift to reinvent herself in every role. If you saw what she does on television, Our Soul City, Omo Gomorrah, each one of them presents a different human being. This woman was like a chameleon. There's nothing that is about her past life or her past roles. So that's a rare gift. Connie was a soldier, man. You know, in an industry that is really hard. She knew when, you know, the right time was to encourage, to discipline, because, you know, she was a big disciplinarian, but in the most loving, motherly way. And I think we lost a real soldier of the industry. Umakhelwane wakhe uthi lo kaChiume ebeyimvuze bububele. Usis Connie, she was very humble, very down to Mother Earth, loving, warm and very caring. Umama uConnie ukwachazwe njengeqala ebelisoloko linomdla ukwabelana ngolwazi kwabo basandulwa kungena kwicandelo lozolonwabo. Kwaye oku kwamenza ukuba sungule iConnie Chiume Foundation ngenjongo zokunikezela ngezakhono nangamava. Esisiswenye kwezemidlalo yezeqonga sazakhela igama ngo-1977, nto leyo yamenza ukuba azibalule de wayindumasi kweli uyakufikelela kwinqanaba likazwelonke. uConnie Chiume ubhubhe ngomhla wesithandathu kule nyanga kwisibhedlele saseRhawutini emva kokugula eneminyaka engama-72. Basothukile abazali nabafundi besikolo samabanga phantsi Everton Primary School eSebokeng kwiphondo iGauteng emva kwesiganeko sakutshanje sokubhubha kwabafundi abathathu. Omnye waba bafundi phambi kokuba abhubhe uxelele utishalakazi wakhe ukuba kowabo batye ipapa, ubisi kunye neebiscuits. Ukubhubha kwaba bantwana bomzi omnye nabazalwa ngumama omnye kushiye amalungu osapho nabahlali bedandathekile. Isithwakumbe sokubhubha kwabo ngaxeshanye sibangele umothuko omkhulu esikolweni nasekuhlaleni. Abahlali bavuke bayogxwala emswaneni kwikhaya labo ngentsasa namhlanje. Ilungu lebhodi yesikolo uPatience Kolweni uthi imeko yekhaya ayiginyisi mathe kwaphela. Imeko yasekhayeni uthisha ubeyile uthe ayikhonhle. Nogogo uprincipal uthethile naye watsho nokuthi abanayo nesociety ukuthi abana next nje expire bebekhona ibebeyingena kodwa ayisasebenzi. Ucounselor sizamile kumfumana izolo wathi ke uzawuthatha inxaxheba. Ukwathi abafundi kwesisikolo basothukile emva kokushiywa ngoxa babo. Sibe nengxaki enkulu. Ngoba after sekuvakele ukuthi kuye kwafaneleke abantwana kuyiwe emaklasini kulama class bebengena kuwo baxelelwe abantwana ukuthi abangalingani babo abasekho bakhalile kakhulu abantwana.
abekubuhlungu nje nesikolo siye sadecide ukuthi siphume early izolo ukuthi abantwana babe right. Akukho nto inhle nakubomem nje nabazali akukho nto inhle nje. Uceba wasekuhlaleni uRithabile Hlakane uthi ikati ileleziko kweli khaya. Yeah, all I can say is that the situation is very bad. And it's one of the things that happened for the first time that I've experienced. I couldn't even speak to the mother of the 3 children that have lost their lives. But at least I would like to thank and acknowledge the support from the community that they have shown to the family. Even this morning, I came this morning to take the family to the undertaker that they used to be under until they collapsed. That then lapsed. So now we're here, and at least we managed to sort everything out. Ukanti umphathiswa wesebe lezemfundo kweliphondo uMadume Chilwane uthi awukaziwa unobangela wokubhubha kwaba bantwana. Ukanti umphathiswa kulindeleke atyelele olusapho. I will be visiting the family because and there are a lot of allegations around the stepfather, giving them cookies, etc. So it's quite complex, and I think it will end up at the level of the NPA, at the prosecution level. But for us as a department, it's a great loss. I mean, to lose 3 kids just like that, it's never easy for any family. Kumenyelelwa kuluntu ukuba luphose esivivaneni iziqhuma zokutya nanjengoko kulungiselelwa umngcwabo wabantwana noza kubanjwa ngempelaveki esiya kuyo. Ibingamayeyeye nemincili kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe OR Tambo ngethuba kusamkelwa ngezishushu amaqhawe namaqhawekazi eli athe azenzela igama kwimidlalo ye-Olimpiki bibanjelwe eParis kwelase-France kutshanje. Phakathi kwabo bathe bagaleleka ngale ntsasa singabolula uTajana Smith, uBayanda Walaza kwakunye noBradley Nkwana. Umphathiswa wezemidlalo uMnumzana Gayton Mackenzie ubambe ngazibini kula mathandazwe ngokuphakamisa iflegi yoMzantsi Afrika ngempumelelo kule midlalo. Ibingumbono omxesibe abantu bedanisa besombela besamkela amaqhaji namaqhajikazi athe azijula ijacu amela uMzantsi Afrika kwimidlalo ye-Olimpiki eyahlukeneyo eParis. Iqela loMzantsi Afrika liye kule midlalo linemingeni engangentaba kandoda xa kuthelekiswa namanye amazwe ebebekhuphisana nawo. Kodwa nangona kunjalo, iqela lasekhaya lilwe kwamdakisali kwaye omnye wentandane kwindadi uTajana Smith uthi uza kuhlala ezingca ngokumela ilizwe lakhe emva kokuvakalisa ukuba uthabatha umhlala phantsi. It is a bittersweet pill to swallow that I am finished. This is probably maybe one of the last times I'll be wearing the green and gold. But yeah, just being able to walk out at the end of the Olympics with the flag, just what it meant of representing our country. Ukanti le jongwana ineminyaka 18 ubudala uBayanda Walaza neyenza imatriki kulo nyaka iqukumise abaninzi emva kokuphumelela imbasa yesilivere kwirelay yamadoda. I was eating ice cream every day there. I was eating ice cream. We really needed your support, like seriously, because there was a point where I was like really scared to run. That I was like, you know what, hey, there's Coleman and all of those people, but yeah, then the messages that I got from people, like they were inspiring me, so that I just went out for it. So I'd like to thank everyone who supported my family and also the SASCOP. Umphathiswa wezemidlalo uMnumzana Gayton Mackenzie ubambe ngazibini kwaba badlali ngenquleqho yabo yokuphakamisa iflegi yeli ngempumelelo. Watsho esithi baza kubaxhasa nangezimali ukubheka phambili. They've done very well under trying circumstances, but I can promise the nation that come 2028 in LA, you will see a different team of South Africans competing. We can't go there and have our athletes struggle. It's not their fault, it's our fault as leaders. We should take full responsibility. Iqela loMzantsi Afrika liphumelele imbasa ezintandathu kule midlalo ye-Olimpiki, inye ke eyegolide, zintathu ezesilivere, zezibembini ezebronze.
ANC kwisixeko saseGauteng isamkele isibhengezo sokulahlwa esikhundleni kwesodolophu esisixeko umnumzana Kabelo Kwamanda emva koko lombutho waphakamisa igama lowayesakubanga usodolophu kwisixeko saseGauteng uDada Morero ukuba ibe nguye ongena ezihlangwini zikaKwamanda. Unobhala walombutho kwingingqi uSasabona Manganye uhlabele Mgama esithi ngenxa yokuba iANC iyiyo esaxhuzula imikhala ngokwamanani kuye kwanyanzeleka ke ukuba ibe yiyo eza nomgqatswa wesisikhundla kwilinge lokuzama ukuza nozinzo kwanokuqinisekisa uhanjiso lweenkonzo kwesi sixeko. Councillor Kwamanda's decision to resign must therefore be understood in this context of the ANC's commitment to reconstitute the government of local unity in a manner that is not only giving effect to the will of the people, but also ensures the stability of the city and the accelerated service delivery. Kambe utsho ebhengeza umnumzana Dada Morero njengomgqatswa wesikhundla sobusodolophu. It is in this regard that the Regional Executive Committee of the ANC in Johannesburg, guided by the national officials as well as the provincial leadership, has resolved to forward our regional chairperson and the current MMC of Finance, Comrade Dada Morero, as our candidate for the position of the executive mayor. Uqabelise ngelithi basawunika inqwalasela umba wentlawulo yemali elinganiselwa kwi-R200 kubathengi bombane kwesi sixeko njengoko befumene izikhalazo kubathengi. Anikezele ngobungqina kwinkqubo yophando ngawakubonayo amaxhoba asinda kwintlekele yenyikitya yokufa neyasuba imiphefumlo yabantwana abangama-21 kwindawo yentselo eNyobeni eMonti eMpuma Koloni. Injongo zoluphando kukufumanisa ukuba kubani okufuneka athwaliswe uxanduva ze ajongane nengalo yomthetho ngokusweleka kwaba bantwana. Akhwele emkhumbini namhlanje amangqina wasinde ekufeni kwindawo yentselo eNyobeni eScenery Park eMonti. La mangqina athi abona umbono ombi wokusweleka kwabahlobo babo kwaye bathi soze babulibale ubusuku bangoJuni ngo-2022. How did you feel that made you to say to your mother you were dying? How were you feeling? Because I could see so many conscious and unconscious people next to me. At that time, if you can estimate the time, if you're not sure, maybe around about what time was it now? You are calling your mother, telling her that you are dying, people are lying everywhere, appearing to be unconscious and pain. Maybe I might not be accurate, but I think it was around about 3 o'clock. Ingqina lesibini uChulumanco Mvolonji uthi wayeminxene kunzima ukuphefumla. Cha nabendifutaniseleka nabenzama nophefumla ke ngoku kuba abantu babephezu kwama bebaninzi. I think ndabe ndinyathelekile kule futhi yam. Andazi ke ngoku bakwenzeke ntoni kwavakala i-paper spray khona umuntu owathuthuza i-paper spray. Kulindeleke ukuba le session yophando ihlale ngomso kwakule nkundla. Lithabathisile kwakhona ityala lokubulawa kosapho lakwaRhalgane kwinkundla enqila eMthatha eMpuma Koloni nalapho ipolisa eliphande lityala linike ubungqina. Umrhanelwa umzwamadoda kwabalaza usawakhanyela onke amatyala bekwawona okubulala iqabane lakhe uVuyokazi. Umntakabo uVuyokazi uSiyavuya kwakunye nenkosikazi kaSiyavuya uFazia ngomhla wesi-5 kuMatshi ka-2021 kwilali yaseGxulu eLibode. Isigqibo ngesicelo sakhe sebheyili kulindeleke ukuba siviwe ngomhla wama-20 ku-August. Kambe kulindeleke ukuba kubizwe elinye ingqina emva kokuba ipolisa liza kuvavanywa ligqwetha lomrhanelwa ngolwesine wale veki. Usapho lakwaRhalgane neenkokeli zasekuhlaleni bezikho enkundleni ngelixa uluntu lwaseGxulu beliqhankqalaza ngaphandle kwenkundla ngaphantsi kweliso lamapolisa linyanzelisa ubulungisa. Ndifandonwabile xa ityala lizaqhuba namhlanje ngoba kudala ityala laqala ngo-2021. Oko sihambana netyala alide liphele. Ndiyavuya ke ngoku xa kuthiwa lizaqhuba. Lonyuke ngo-0.6% izinga lentswela-ngqesho kweli phakathi kuka-April noJuni walo nyaka. Elinani lentswela-ngqesho lelona likhulu kwihlabathi.
Ulutsha lwaseKuruleni luzigcina ngomdlalo wekarati ukuze lusinde kuzibandakanyeni nezenzo zolwaphulo-mthetho, ukanti nolutsha oluphila nokungeva nalo luyinxalenye yeliziko lelixhobisa ulutsha ngezakhono zekarati. Olu lutsha lukhenketha kuwo onke amaphondo eli liphumelela iimbasa. Intatheli yethu Thabile Makhaphela usenzelele ngxelo. Sikumasipala waseKuruleni kwilokishi yaseKatlehong sindwendwele isikolo esibizwa nge-Ekurhuleni School for the Deaf. Kula magumbi kudibana ulutsha ngenjikalanga mihla le ngenjongo yokufundisa isakhono sekarati. Sibe inxalenye kwenye seshoni zabo sancokola nomsunguli wale academy. I'm a karate instructor at Ekurhuleni School for the Deaf under a club ebizwa ngokuba iMasse Dojo, founded by me and under my name. Lena a mix of abantwana aba-deaf, which at times sends a sign language, at most times rather, and inabo abantwana abazwayo. It's just a mix of all. Masse Dojo is started in 2018. I've been doing karate for 34 years, and as young as I am. Amalungu eliphulo aquka nabantwana abancinci ukusukela kwiminyaka emine ubudala ukuya kutsho kuma-21. Nabo ke sabanika ithuba bazityandigila ngamava abanawo ngokuba inxalenye yeli qumrhu. I love it because I want to be fit and then be able to fight. I want my feet to be strong and actually to be fit, yes. Igama lami uKamelweni Sanani, ngineminyaka 21. Ngiqale karate 2018 and ngiqale ikarate because I'm in the LGBTQIA community, which means I am gay, so that ngizokwazi ukuzivikela against izingozi. Sele kuyiminyaka iqhuba le academy bendwendwela indawo ngendawo bebuya nentshinga. Besinohambo oluya eJapan nge-18 up until i-22 zikaJuly siyorepresenta i-organization Shin-Kyokushin for i-Dream Cup ye-2026. Ngeshwa lebhadi sahluleka ukuthola ama-funds aphelele. Swatholile kepha it was for abantwana ababili besineteam yabantu abayi-10. Kepha ngokuthi besifisa yonke i-team ihambe sagcina sesithe kungekho ozohamba singafuni ukuzuza abanye abantu. Kepha kulo nyaka we did participate kuma-events since uJanuary qalile sinazi ney'ndondo zethu njengoba nizibona ezi-important KZN siye saparticipate sihambe siyi-7 sabuya nama-trophy ayi-5. Manje eValley sihambe siyi-6 sabuya nama-trophy ayi-4. Kwindaba ze-Channel 163 oyiphathelwa i-Newsroom Africa, ndinguThabile Makhaphela ndiseKatlehong. Masiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwa nguThabile Makhaphela. Ndibabe ngasibini kuwe uqwathikazi ukhatshwa ngocuthu kwideska yenu yendaba ndiyabulisa nabo mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna kwelam kaloku iqonga lemozulu mna ke igama lam nguThabile Makhaphela ndingumamthembu. Nantso yakutsha nje imozulu sivula mbukeli ekhaya ngokuphawula kaloku ngokubanzi iziganeko zethu zemozulu kukhabalala nje apha eMzantsi Afrika, imvula, ukutshisa kwelanga lokubhudla okuqatha kwimimoya njengapha loku kumbindi futhi apha kuyabanda kakhulu amaqondo aphantsi futhi adala ukuncipha kakhulu phaya kodiyara ifika ku-5 degrees phaya ekuseni futhi bahambe nemini yabo futhi bayisonga ngelanga nje ngephi ngeshumi nje likhathwa sisibhozo amaqondo wakho aphansi naphezulu vula kubekela phaya iphulu lethu lokuqala kuphaka lokhu eMpuma Koloni njengaphaya koRhafu ekuseni futhi bevuswa ngawo futhi lo mafu ku-8 degrees bayiqukumbela imini yabo phaya ku-18 kuyabandeka la dokho ngesibhozo. Nansi ke bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni lethu lapha kaloku eFree State njengaphaya koBloemfontein kusabanda phaya xa bevuka ekuseni futhi ngaye kaloku la 1 beyisonga imini futhi beyiqukumbela kamandi phaa koFricksburg ku-17 degrees. Sithi chumbukelwam ekhaya sijonge ngokubanzi phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso njengaphaya koWorcester kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu nenkwankqa phaa xa bevuka futhi ekuseni ngesasithandathu imvula ziyabikwa phaya eKapa lodumo. Kanti baphila ngohlobo phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso phaya koDiyara futhi kwimpuma yalamandla kula 5 degrees ekuseni phaya ke kuloko Kimberley futhi licwengile liyavela ilanga phaya ku-19 degrees. Kanti xa sijonga ngokubanzi iphondo lethu kaloku bukele lona iphalona eNorthwest ngomso amazantsi Bloemhof bavuka phaya ekuseni futhi bejongene neqanda baqukumbela imini yabo futhi ku-20 degrees. Klerksdorp phaya ekuseni kuyabanda futhi ngesixhenxe. Kanti ke bona baphila ngolu hlobo kaloku phaya ephondweni laseGauteng njengaphaa kumazantsi waliphondo phaya indawo ezifana njengaseSprings neziphaluka phaya ko-7 degrees licwenge kamandi futhi ilanga phaya ngorhatya futhi ngamashumi 20 nje.
ananye. Xa siqwalasela ngokubanzi apha kumantla eMzantsi Afrika iphondo ke elombukela liphaka lokulona elimpopo njengaphaya kophalaburo phaya ekuseni futhi kuhle kuqwengile bevuka nje phaya iqonge ntsasa ngomso ku-18 degrees bayivala imini ngelanga 35 sehle njalo sijonge phaya ephondweni lasempumalanga ngomso phaa kumazantsi futhi emalahleni neziphaluka phaa kusabanda ekuseni ngeshumu bayayisonga imini kamandi lihlabe kamandi futhi ilanga phaa noxa kubanda phaya eMelo ekuseni ngesasibhozo mbukeli wam ekhaya mandiyivale ndiyisonge imozulu phakalo kokugqibela KwaZulu Natal njengaphaya ko-Ladysmith iyabanda imeko phaya ekuseni futhi imvula ziyabikwa ngo-16 degrees xa besonga imini phaa ko-Richards Bay futhi kuphole nje kamandi itsho kaloku imeko apha kwam mna ndithetha kangaka xesha lemyole Kamnandi mawethu.